Hai sayang, ayo belajar tentang warna. Pakaian-pakaian ini kotor. Ayo kita cuci. Masukkan pakaian putih ke mesin cuci. Kamu melakukannya. Masukkan pakaian hitam ke mesin cuci. Itu dia. Tos! Sekarang, ayo cuci pakaian merah. Teruskan. Ayo cuci pakaian merah muda. Itu dia. Tos! Ayo masukkan pakaian abu-abu untuk dicuci. Teruskan. Ayo masukkan pakaian kuning untuk dicuci. Kamu melakukannya. Tos! Ayo cuci pakaian biru. Kamu melakukannya. Ayo cuci pakaian hijau. Hore! Tos! Ayo cuci pakaian ungu. Kerja bagus! Sekarang, ayo cuci pakaian oranye. Kerja bagus! Tos! Sekarang, ayo cuci pakaian berwarna biru muda. Kamu melakukan pekerjaan yang bagus. Ayo masukkan pakaian kuning untuk dicuci. Pertahankan kerja bagus itu. Tos! Ayo cuci pakaian merah muda. Kamu melakukan pekerjaan yang bagus. Ayo cuci pakaian hijau. Kamu melakukan pekerjaan yang bagus. Tos! Pisahkan pakaian coklat. Kamu melakukannya. Sekarang, ayo cuci pakaian merah. Itu dia. Tos!
ayo cuci pakaian biru. Selesai. Masukkan pakaian hitam ke mesin cuci. Selesai. Tos. Sekarang, ayo cuci pakaian oranye. Hore! Sekarang, ayo cuci pakaian berwarna biru muda. Hore!